Bienvenidos al canal. El guión de Matrix 5, que está en el vídeo anterior a en este mismo día, 16 de abril del 2024, comienza con una partida de póker. Una partida de póker a muerte. Eso es lo que se ha apostado. Perder la vida. ¿Será morir en el intento o perderla estando conectado en una realidad que no es real? Los personajes comienzan a jugar la partida con los agentes bien conocidos en las sagas de Matrix. Pero estos agentes pueden modificar a su antojo la realidad y de forma más rápida. Así que nuestros protagonistas se darán cuenta de que las cartas están modificadas y que pueden cambiar sin que ellos las puedan ver, pero están viendo los códigos de cada una de esas cartas y cómo eligen así las cartas más ventajosas para ganar la partida de póker. Se están jugando desconectar a Morfeo, que no ha muerto. Se están jugando desconectarle. Si lo consiguen, Morfeo habrá perdido la memoria y no sabrá que ha estado todo este tiempo conectado. No entenderá por qué se han liado a tiros, balas, granadas, toda clase de armas en medio de esa partida de póker. Así empieza Matrix, la nueva saga. Podrían introducir una frase muy descarada en la que le digan a Morfeo: no puedes entender Matrix sin verlo, elige. Pero de una forma seria, no como hicieron en la cuarta entrega de Matrix, que hicieron eso mismo con Morfeo, pero de una manera humorística. Morfeo podría haber sido un agente de Matrix, habiendo perdido la memoria, muy brutal, con esa mirada agresiva, con esa forma de pelear. ¿Y qué hubieran hecho nuestros protagonistas? ¿Qué sentimientos hubieran tenido al ver al gran Morfeo contra ellos y convertido en un agente? Hubiera sido espeluznante. Tenían que haber tomado esa esencia que hoy aquí he dejado dicha, pero en esta partida de póker todo podría ser una genialidad. Os dejo con esta imagen que ha acompañado a esta narración en este vídeo. Descubrir lo real.